Muaj ib tag kis nyob rau thaum sawv ntxov nyob rau hauv Lis Tooj Pov lub zos, hnub no los kuj yog ib hnub ntuj tshav tshav kawg thiab, qab ntug los kuj ntsuab xiab rau ub rau no xwb. Nyob rau lub caij no los nplej kuj yog tab tom pib daj qab hnab zom zaws npaj yuav sia lawm thiab. Tej niam txiv kwv tij neej tsa nyob ib cag ob ncig ze uas yog kwv tij Hmoob ces lawv twb mus muab lawv mos nplej tshiab coj los npaj thiab yim ces lawv twb noj tag lawm ho thiab yim ces lawv kuj tseem maj npaj muab coj los yuav npaj noj xwb thiab. Hnub no no ces kuj yog ib hnub uas tshav tshav ntuj ntuj kaj kaj qab ntug ntsuab xiab xwb ces Lis Tooj Pov thiaj li tau sawv tsees mus pem Lis Tooj Pov tus txiv ntxawm uas yog Vwj Paj Ncuab. Thaum uas Lis Tooj Pov mus txog rau pem Lis Tooj Pov tus txiv ntxawm Vwj Paj Ncuab no ces hnub no Lis Tooj Pov tus txiv ntxawm Vwj Paj Ncuab ho tsis nyob tsev lawm, nws ho mus nram teb mus npaj me ntsis nplej es ho yuav coj los noj mos nplej tshiab. Ces hnub no Lis Tooj Pov kuj ho yog tsis ntsib Lis Tooj Pov tus txiv ntxawm Vwj Paj Ncuab thiab ces Lis Tooj Pov thiaj li tau rov qab los tsev lawm. Thaum Lis Tooj Pov los txog ntua tsev ces Lis Tooj Pov xav xav ib me chim ces Lis Tooj Pov sawv loo kev, tawm loo kev nws tuaj mus rau puag nraum lub zos Roob Tsua Dej Mag uas yog nraum Lis Tooj Pov tus phooj ywg lub npe hu ua Tooj Nchai no lawm. Lub sij hawm thaum Lis Tooj Pov tuaj mus txog nraum Tooj Nchai no ces Tooj Nchai kuj yog kuj nyob tsev thiab kuj tsis mus dab tsi thiab. Ces thaum Lis Tooj Pov tuaj tshwm plaws ntawm Tooj Nchai ib sab qhov rooj tsev ces tab tom Tooj Nchai ho muab tej liag tej coj los npaj npaj kho kho tsam ho yuav tau mus hlais nplej thiab. Ces thaum Lis Tooj Pov tuaj tshwm plaws ces Lis Tooj Nchai tias, Ub, phooj ywg Lis Tooj Pov, koj tuaj los? Ua li koj tuaj no es muaj hauj lwm dab tsi? Ua cas nyob nyob koj ho lam tshwm plaws ntawm ko es muaj hauj lwm tseem ceeb dab tsi na? Lis Tooj Pov thiaj li tau teb rau Tooj Nchai tias, Ub, kuv tuaj no mas kuj tsis muaj dab tsi thiab npawg, ntev lawm kuv tsis tau tuaj ua si ntawm koj. Hnub no ho kuj yog ib hnub khoom thiab tsis muaj dab tsi ua thiab kuv thiaj cheem lub sij hawm no kuv tuaj ncig ua si ntawm koj, tuaj nrog koj taug pem ua si na has. Yog koj khoom thiab ces hnub no yog koj tsis mus dab tsi ces koj khoom no ces koj nrog kuv wb taug pem ib pliag, yog koj muaj hauj lwm dab tsi los koj mam mus koj. Tooj Nchai thiaj li tau teb rau Tooj Pov hais tias, Hnub no los kuj tsis muaj dab tsi mus thiab, tseem muab tej niag liag tej ub no coj los npaj npaj cia, tsam nplej sia ces yuav tau mus hlais nplej xwb. Yog muaj dab tsi no los tham tau los mas. Ces Lis Tooj Pov nkawd tham tham ib pliag ntev zoj ces Lis Tooj Pov hais tias, Ub, tsis nco qab txog lawm, kuv tuaj ntawm no no ces kuj tsis muaj hauj lwm dab tsi thiab, kuv tuaj rov tuaj yaum koj hais tias seb koj ib ob hnub no yog tias koj khoom no ces koj rov npaj, kuv thiab kuv tus txiv ntxawm Vwj Paj Ncuab wb tuaj es peb ho rov mus laij rau sab roob thaum uas peb mus laij ntawd na, es peb mus ua muaj twj kum thiab muaj ntxhw los pov phov peb chaw pw ntawd na, yog koj khoom no peb rov mus laij sab ntawd dua. Tooj Nchai thiaj li tau teb rov qab rau Lis Tooj Pov hais tias, Ub, hais txog mus laij rau qhov ntawm ko los kuj yog deb kawg thiab laj mus txog kawg thiab, zoo nkaus li kuj tsis tshua khoom pes tsawg lawm thiab, lub caij no los kuj ti tes ti taw yuav txog caij hlais nplej thiab, yuav npaj khoom tej, tsam ho txog caij hlais nplej ces yuav mus hlais nplej thiab. Es yog li peb yuav mus laij no yuav mus laij li siv sij hawm li pes tsawg hmo peb mam li los mas? Lis Tooj Pov thiaj li tau teb rov qab hais tias, Peb mus zaum no mas yuav tsis zoo li yav tas los peb mus laij tua nqaij thiab lawm no. Zaum no peb mus mas yog tshwj xeeb dua zaum yav tas los peb mus lawm. Tooj Nchai thiaj li tau teb rov qab hais tias, Koj hais tias tshwj xeeb na cas koj hais txawv luaj cas kuv tsis nkag siab li. Ua li yog yuav mus zaum no ne yog yuav mus li cas tiag? Lis Tooj Pov thiaj li hais tias, Qhov kuv tuaj yaum koj zaum no no mas yog muaj ib hnub uas kuv mus tom teb los kuv thiab kuv poj niam wb mus npaj ib qho niag mov noj mov nplej tshiab no wb los txog tom ib tog kev no, wb los ntsib ib pab laus pav, pab laus pav no lawv tuaj mus ua lag luam tsis paub tias xyov tuaj mus ua lag luam nyob rau sab teb chaws twg los tab sis wb ho los ntsib tom ib tog kev. Ces pab laus pav no nug kuv hais tias ua li nyob rau peb sab zej sab zos teb chaws no peb puas muaj kaus twj kum los thiab tej niag uas kaus npua teb foob mus rau kaus ntxhw na, yog muaj no lawv xav yuav ib co no. Tooj Nchai thiaj li tau teb rov qab rau Lis Tooj Pov hais tias, Ub, hais txog qhov yuav mus cuab cov ntxhw thiab cuab twj kum no mas nws kuj tsis yog ib qho yooj yooj yim thiab na, vim rau qhov hais tias kuv hnov kuv txiv lawv tham hais tias ua ntej yuav mus cuab ntxhw thiab cuab twj kum no mas yog ib qho phom sij heev li. Twj kum no mas yog tias ib lub sab teb chaws twg los lub roob hav twg yog tias muaj ib pab twj kum nyob mas yeej yuav tsum muaj ib tug tswv twg coj los zov cov twj kum no na. Yog hais tias yus tsis txawj mus cuab no mas cuab tsis mag yooj yooj yim kiag li twj kum na. Ho yog cuab ntxhw no mas ntxhw yog ib hom tsiaj uas loj thiab phem heev. Yog hais tias yus mus txav ti ntxhw, yog tias pab ntxhw nws xob muaj me nyuam mos, yog tias cov ntxhw nws coj me nyuam mos no mas cov ntxhw nws yuav phem heev li. Tab sis mas kuv kuj hnov kuv txiv tham ib qho rau kuv hais tias zoo li thaum kuv yawg los thaum kuv yawg tseem nyob ntawd, kuv yawg thiab kuv yawg ib tug phooj ywg nkawd mus tua ntxhw thiab nkawd mus tua twj kum, nkawd kuj tua laib kaum ntxhw kaum twj kum ntau kawg no thiab. Yog muaj sij hawm no kuv mam li noog kuv txiv seb kuv txiv ho puas paub los yog paub no, peb mam li coj lub tswv yim no coj mus siv seb siv puas tau. Lis Tooj Pov thiaj li teb rov qab rau Tooj Nchai tias, Ua li mas yog koj txiv thiab cov laus los ho tseem paub uas yog tias lub tswv yim yuav cuab ntxhw thiab cuab twj kum no ces ua li ntawd, yog koj khoom no los koj ho noog koj txiv na, es kuv yuav npaj mus tsev es yog li ib ob hnub saum no, yog muaj li cas no ces kuv mam li rov tuaj hais koj dua na. Es qhov kuv tuaj tham rau koj los no ces tsis txhob maj ntaus lus nrov, ces luag ho hnov ces lawv ho paub ces lawv ho paub lawv ho mus ua ntej peb lawm na. Tooj Nchai thiaj li tau teb rov qab hais tias, Ua li ntawd los mas kuv mam li nrog kuv txiv tham seb li cas. Es koj mus no ces mus ib ob hnub saum toj no yog li cas no los ho tuaj hais rau kuv na. Ces dhau lub sij hawm ntawd los ces Lis Tooj Pov thiaj li tau rov qab sawv tsees nroj taug lub qub qab ke rov qab los mus tsev dua lawm. Ces dhau kiag lub sij hawm ntawd los mus tsis ntev xwb ces nyob rau kiag hnub no, kiag thaum tsaus ntuj xwb, uas yog hnub no no ces Tooj Nchai txiv ho kuj mus tom teb mus saib teb tej lawm. Mus saib vim hais tias lub caij no caij nplej daj daj lawm thiab ces mus saib teb tej seb puas muaj tsiaj puas muaj nas ua no kov nplej tej thiab. Hais txog nyob ntawm Lis Tooj Nchai txiv no ces twb laus kawg nkaus li ntawm hnub nyoog twb poob li ntawm 60 tawm xyoo lawm, tab sis mas kuj ho tseem ua tau tau teb mus tau tau teb saib liaj saib teb tau tau thiab ces kuj ho tseem khov kawg nkaus li thiab. Nyob rau thaum tsaus ntuj ces Tooj Nchai txiv los txog ces los txog tsev Tooj Nchai lawv noj hmo tag tej, ces Tooj Nchai thiaj li tau nrog Tooj Nchai txiv tham hais tias, Txiv, ua li kuv xav nrog koj tham me ntsis hais txog ntawm kev mus yos hav zoov mus cuab tsiaj xws li cuab ntxhw lauj, cuab twj kum no. Es yog zoo li yav tas los thaum koj tseem hluas ntawd ne, koj thiab koj tej muaj tej phooj ywg nej mus tshav zoov tshav tsuag nej mus cuab cuab tej niag kaus twj kum lauj kaus npua teb ntawd tau ib co nqa los tsev ne. Es ua li nej mus cuab nej ho cuab li cas, ua li koj ho puas tseem npaj tau tej niag cuab yeej mus cuab ntxhw los cuab twj kum ntawd lawm? Tooj Nchai txiv thiaj tau teb tias, Ub tub no, hais txog qhov yuav mus cuab twj kum thiab cuab ntxhw no mas yog ib qho uas phom sij heev li na. Yog hais tias ib tug neeg twg yog hais tias nws mus cuab ntxhw los cuab twj kum, yog hais tias nws tus plig tsis npuab cev, yog plig tsawv tsis tsawv nws ces tsis zoo pais thiab, vim rau qhov hais tias tej tsiaj no los kuj tsis yog tsiaj tha ma das tsiaj dog dig, ho tsiaj no yog tsiaj muaj tswv zov. Hais txog qhov yuav cuab cov tsiaj no mas kuj yog ib qho tsis yooj yim thiab tub, tab sis mas yog yus paub siv cov khoom coj mus cuab lawm no kuj yuav tsis nyuaj thiab tub. Tooj Nchai thiaj li tau teb rov qab hais tias, Txiv, ua li yog nej mus cuab ne nej ho siv cuab yeej dab tsi cuab? Tej tug ntxhw loj tag npaum li thiab tej tug twj kum los loj tag npaum li ntawd nej yuav cuab li cas thiaj cuab tau? Tooj Nchai txiv thiaj li tau teb hais tias, Hais txog qhov cuab twj kum no mas nws zoo li no tub. Nyob rau ib sab roob los ib sab hav twg yog tias muaj cov twj kum no nyob mas sab teb chaws ntawd mas yeej tsuas muaj ib tug tswv zov cov twj kum no na. Yeej tsuas muaj ib tug tswv zov. Ua ntej yuav cuab tau no mas nej yuav tsum tau npaj tej niag ntawv nyiaj tej niag xyab ub no mus thov los yog yam li hais tias mus yuav los mas tub. Mus yuav mus thov ntawd mas yog tias tus twg lawv kam muag rau nej no mas tus tswv ntawd nws mam li los ua npau suav rau nej hais tias tus tsiaj nyob qhov no qhov no es kom nej mus cab mus txhom no na, li no mas thiaj li tau. Tiam sis qhov yuav tau no mas kuj ho tsis lav rau nej hais tias 100 feem pua thiab, tej zaum mas kuj yuav yog 20 feem pua tej los 50 feem pua tej xwb na. Hais txog qhov cuab ntxhw no mas yog ib qho phom sij kawg li thiab. Zoo li thaum yav tas los kuv thiab kuv cov muj peb mus cuab cuab ntxhw no mas yog muaj rau tej kis zeb kis tsua ti ti rau phab cov sab teb chaws muaj pob zeb pob tsuas uas tsag tsuas tej, mas nej muab cov ntxhw no, nej muab puav mus kom ti ti rau tej sab kis zeb kis tsua tej ces nej dov zeb puag saum hauv tsua los ntaus xwb. Ib lub vib thi mas yus ua mas ua li no no tuaj no. Ho qhov thib ob no mas nej muab cov ntxhw no caum caum kom nws khiav mus rau tej kis zeb kis tsua tib tib uas yog tu zeb tu tsua tob tob ntawd ces mus cov ntxhw no mam li poob mus rau cov tsag zeb tsag tsua tob tob ntawd mus rau sab hauv ces nej nrhiav tau kev mus ces nej mam li nrhiav mus, yog tus twg tsis tau tuag no los nej mam ho nrhiav liav hmuv tej coj los nkaug xwb. Ntxhw no mas nws lam yog ib co tsiaj uas loj xwb no tuaj no, ntxhw no mas nws ceeb ceeb heev li os. Yog hais tias nws hnov loo ib yam dab tsi uas ntxim lwj hwv cheej loj dua nws los yog ua heev dua nws mas nws ceeb heev no. Ntxhw no mas nws nyob ua pab ua pawg tab sis thaum nws ceeb lawm ces ib tug khiav ces khiav tas pab li os ntxhw no na. Ho nyob rau lub tswv yim thib peb no mas khawb qhov xwb, khawb qhov thiab cuab hmuv xwb na. Tab sis ua ntej yuav khawb tau lub qhov twg cuab ntxhw los yog cuab twj kum no mas siv sij hawm ntev kawg tuaj thiab siv neeg coob, thiab ua ntej yuav khawb lub qhov los kuj tsis yooj yim thiab tub. Feem ntau lawm peb mus cuab cuab ces peb yog muab cov ntxhw no nthe los yog muab hem mus rau tej kis tsua uas yog tej kis zeb kis tsua ti ti ces dov pob zeb saum qaum tsua los ntaus xwb, thiab muab hem mus rau tej niag tsag zeb tsag tsua lauj ces ntxhw mam li mus poob tsag zeb tsag tsua tej xwb. Ces nyob rau hmo no no ces Tooj Nchai thiab Tooj Nchai txiv nkawd kuj yog tham tham ib hmo uas yog lig lawm thiab ces nkawd kuj ho tham xaus li no ces nkawd kuj ho rov mus pw lawm. Nyob rau tag kis ntawd rau thaum sawv ntxov ces Lis Tooj Pov thiaj li rov qab npaj sawv tsees ntxov ntxov mus rau pem Lis Tooj Pov tus txiv ntxawm Vwj Paj Ncuab lub tsev. Ces Lis Tooj Pov mus txog ntua ces kuj yog tseem ntxov heev ces tab tom Lis Tooj Pov tus txiv ntxawm Vwj Paj Ncuab tus poj niam sawv los ua tshais ces Lis Tooj Pov thiaj tau mus khoj khoj qhov rooj hais tias, Niam ntxawm, nej puas nyob hauv tsev lawm? Ua li txiv ntxawm Vwj Paj Ncuab ne nws puas nyob lawm thiab? Vwj Paj Ncuab tus poj niam thiaj tau teb tias, Ub, koj yog leej twg ua cas koj tuaj ntxov luaj li? Lis Tooj Pov thiaj li hais tias, Kuv yog neb tus tub uas Lis Tooj Pov no. Niam ntxawm tias, Ub, koj yog tub Lis Tooj Pov los? Los los hauv tsev no, koj txiv ntxawm tseem tsis tau sawv, koj txiv ntxawm tseem pw tom txaj tod. Lub sij hawm thaum Lis Tooj Pov nkag mus txog tom tsev ces Vwj Paj Ncuab tus poj niam thiaj li mus tsa Vwj Paj Ncuab sawv los, sawv los nrog Lis Tooj Pov tham tham ib pliag. Lis Tooj Pov thiaj li hais rau Vwj Paj Ncuab tias, Ub, txiv ntxawm, ua li es ob peb hnub no ne koj ho puas khoom thiab? Yog tias koj khoom no ces xav hais tias rov qab npaj es peb mus laij rau sab teb chaws thaum uas peb mus laij muaj muaj ntxhw muaj muaj twj kum ntawd no, yog koj khoom no npaj, npaj yog npaj laib ces tag kis tej peb sawv kev mus. Vwj Paj Ncuab thiaj li hais tias, Ub, kuj yog tsis ua dab tsi thiab mas tub, yog hais tias yuav mus los kuj ho mus thiab, kuv kuj ho npaj tau me ntsis me ntsis lawm thiab. Tiam sis yog koj muaj ntawv nyiaj thiab muaj xyab no ces koj npaj me ntsis me ntsis no tub na, npaj ib qho ntawv nyiaj thiab qhov xyab kom ntau tsawv, tsam mus txog los peb ho yuav tau siv thiab. Lis Tooj Pov thiaj li tau teb tias, Tej niag ntawv nyiaj tej xyab no kuv kuj tseem tshuav me ntsis thiab txiv ntxawm, kuv ho mam li mus npaj. Es yog npaj tau li cas no los kuv mam tuaj hais koj es peb mam li sawv kev mus. Tau kiag ib hnub tom qab ces Lis Tooj Pov thiab Vwj Paj Ncuab thiab Tooj Nchai lawv peb txiv tub kwv tij kwv npawg lawv thiaj tau rov los npaj zoj zeeg lawv tej khoom tiag tiag, lawv thiaj rov los muab xub kev ncaj qha mus rau sab roob no sab teb chaws thaum lawv mus laij no dua. Lawv sawv kev mus li ob hnub kev ntau thiaj rov qab mus txog ntua rau lawv lub chaw pw. Lub sij hawm uas thaum lawv mus txog no ces lawv lub chaw pw los kuj yog puas me ntsis me ntsis puas tas lawm thiab ces Vwj Paj Ncuab thiaj li hais tias, Hais rau neb ob tug tub na, zaum no peb tuaj mas txawv txhua zaus lawm. chaw pw li no ces tau peb yuav tsis pw lawm, peb mus pw rau tej niag qab pob zeb, cov pob zeb kom loj rawv na, los tsis yog qab pob zeb tej los mus pw rau tej niag qhov tsua, qhov tsua khoob, khoob tsis tob ntawd na.